Merhaba, ben İhsan Ateş, Ateş Tarım Tekirdağ. Tekirdağ'da tarım makineleri ve bahçe makineleri üzerine çalışıyoruz. Trakya'da iki yerde iş yerimiz var. Bir Tekirdağ Süleymanpaşa, bir de Kırklareli Babaeski ilçesinde. Firmamız 1981 yılında kurulumlu, yaklaşık 37 yıllık bir firma. Babam Hasan Ateş'in 1981 yılında kurmuş olduğu firmayı 1998 yılında birlikte çalışmaya başladık. İlk motorlu testere işini daha genişleterek 2004 yılında tarım makineleri işine girerek işimizi daha genişlettik. 2010 yılında Kırklareli Babaeski şubesinde şube açılışına başladık. 2011 yılında Essan markalı romorkları üretmeye başladık. Şu anda firmamızda yaklaşık 18 kişi çalışıyor Ateş Tarım olarak. Essan markamızda 8 kişi çalışıyor. Yaklaşık 15 araçlık bir filoyla Trakya çiftçimize hizmet ediyoruz. Tarım ve hayvancılık ve bahçe makinelerinde hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda yedek parça ve servis hizmeti de veriyoruz. Hayvancılık olarak bayiliğini yaptığımız firmalar Tulsan süt sağım makineleri ve hayvancılık makineleri. 40 adet firma ile çalışıyoruz. Irili ufaklı. Bu firmaların işte önde gelenler Fişek grubu yaklaşık 20 yıldır tanıyoruz. Tulsan süt sağım makinelerini devraldıklarından beri ürünlerini satmaktayız. Süt sağım makinesi, yem kırma, yem ezme makineleri, buzağı kulübesi artı donmaz suluklarını satmaktayız. Ürünleri gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda kendi makinelerimizi, sattığımız makinelere servis ve yedek parça hizmeti vermekteyiz. Makineler ürün gruplarına göre tekli, çiftli diye ayrılıyor. Genelde bizim bu bölgemizde çiftli süt sağım makinesi ve buzağı kulübeleri şeklinde gidiyor. Tulsan'da sahipleri tanıdık. Yani dostluğumuz var. Yıllardır ürünle ilgili bir sıkıntı çıktığında daha rahat yardımcı olabiliyoruz. Arızası olduğu, olmadığı ve sağlamlık konusunda da iyi bir firma. Çiftçimiz de memnun ürünlerden. Yani böyle tek tek ihtiyacı olanlarda yurt dışı gönderimlerimiz de oluyor. İhracat kanallı da olabiliyor. Buradan bir akrabasına, Bulgaristan'a, Yunanistan'a gönderdiğimiz makineler de oluyor. Trakya, tüm bölgeler, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da hizmet vermekteyiz. Bizim bölgemiz genelde büyükbaş, küçükbaş da var. Küçükbaş ama genelde böyle sağım şeklinde değil, kuzuya çalışıyor. Büyükbaşta da süt üzerine çalışan Kırklareli bölgesi daha hayvancı bir bölge Tekirdağ'a göre. Çünkü bizim bölgemiz biraz daha, çiftçimiz daha iyi durumda. Tarla dönümü olarak verimleri daha iyi. 2018 buğday hasatı verim rekortlu olarak düşük geçtiği için herkes bir arayış içerisinde bir hayvancılık üzerine hibeler ve makine alım şeklinde devam ediyor. Genelde süt sağım makineleri bizim satış kanalımız Kırklareli bölgesi. Burada da daha nasıl söyleyeyim %80'i oraya gidiyor, %20'si bu bölgede satılıyor. Ateş Tarım kurulduğundan beri ilk kurulumu traktör tamiriyle başlamıştır. 1990 yıllarından sonra ufak tefek tarım makineleri. Asıl başlangıç sebebimiz tamir. 1998'den itibaren benim de katılımımla süt sağım işte tarım makinelerine geçtiğimizden beri servisimizi kendimiz veririz. İmalat sektörü katıldıktan sonra da daha iyi bir şekilde tarım makinelerinde de kendi servisliklerimizi yapıyoruz. Kendimizin yetebildiği şekilde. Burada tabii ki öncelikle sattığımız ürünlerin arkasında olduğumuz için insanlar da bizi tercih ettiğini düşünüyoruz. Bizim satış sonrası hizmetler tabii ki önce planda geliyor. Araçlarımız satış için arkadaşlarımız çıktığında ve servis araçlarımızla makineleri alıp buraya da getirebiliyoruz. Yerinde servis yapma hizmetimiz de mevcut. Çiftçimiz için önemli bir durumdadır. Sonuçta satış yapılan bir ürünün çalışmıyorsa çiftçi için bir hizmeti yok. Çünkü bunlar anında lazım olabilecek. İhtiyaç sahiplerine hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi firmamız 1998 yılında benim başladığım süre içerisinde sanayide hizmet veriyorduk. 2018 yılında 2 Temmuz itibariyle iş yerimizin çevre yolu üzeri, İstanbul yolu üzerine Çınarlı Mahallesi girişine taşımış bulunmaktayız. Yeni iş yerimizde
çeşitlerimizi daha arttırdığımızdan dolayı tüm çiftçilerimiz hobi bahçesi ve evinde bir saksısı olan, kafesinde kuşu olan, yani her türlü hizmet verebileceğimiz, evinin önünde bahçesinde 10 metrekare dahi çimi olan tüm hobicilik ve müşterilerimizi her zaman bekleriz.